Alhou shikimthi ani, Alhou no ado kivi pesü, tsüna Alhou tsa pilpe kepu ado kivi itsike. Adau lo ki pulo kodo shighi, Alhou tsa lakhi pesü küpülümi kümtsü lau shikumtolu shiakeu ye. Akümsa kumono Alhou shop khüpelkeu aküpülü ipikeu pesü shikumtolu shiani. Nikhüla aküpülü shikhelmasa keu, akümsa tipau kumono aküpülü shikhelmasa keu hipau pesü Alhou shepe shine. Activate faith rather than fear ipikeu Alhou tsa lakhi ningu gholo ishi pisü shiani. Akiniu Timothy akedo 1 ajo 7 la. Kughengu Alhou no ningu tsükeu ngo agha ye ningu pelo msa ichipeni kekumoe. Ikemu aküka kumtongo kikimiye eno alikhi aghasülukeu ngo agha ke. Ipi akiniu Timothy akedo 1 ajo 7 la ipi püani. Paul no Timothy pesü Ephesus akukuhou lo akeu kümla shipeni no qhive, eno pa ye Macedonia khala uve. Paul no Timothy pesü Ephesus akukuhou lo akeu kümla shipeni no qhive keu kimiji ye. Atughu Timothy akedo 1 ajo 3 eno 4 lo yepe pa keu ningu ithulu ani. Ishi yepe püani. Ino Macedonia küdau uchekelo ovilo pive keu toi, no ye Ephesus lo ngo aghilo. Tilehi timi khami no kichileu kükütsü pesü kütsü piye anike. Tipaqo vilo tishike vilo pi aza tsülo. Panongu qo vilo kigha kichetsa qo ngo, ashe kichi kha keu apu asü iko ighi keu jeqo qhivelo pilo. Kughengu akükütsü tipaqo ye Alhou ghala hu aküpülü vecho heshel penikeu kumo püzü kütsala kile kepu haputhu chenike. Ipi Paul no Timothy pesü Ephesus lo qhive keu kimiji hi yepe püani. Tipau kikimiye lono Paul no akiniu Timothy akedo 1 ajo 7 lo itaghi Timothy vilo pikeu ye, nono Alhou tsa atughu lo opuza Lois eno oza Eunice lono chilpe pa keu gholo ino osho kükümgha betsüke lono Alhou no agho otsükeu hu iqi ipeghi penike opipto ani. Eno tipau lono pano ishi tipike. Kughengu Alhou no ningu tsükeu ngo agha ye, ningu pelo msa ichipeni kekumoe. Ikemu aküka kumtongo kikimiye eno alikhi aghasülukeu ngo agha ke. Ishi ningu no kha keu dolo ki hipau lo tsaqi kümsüra ye, akümsa no aküpülü nguno alou shighi tishi kha keu süchedo pishipu ithulu ani. Ghenguno ningu no Alhou tsa vecho no shikumtolu shiani. Aküpülü eno akümsa kini kujo gha ningu pelo ithumla namu pulmasa keu ghola aphi pishi tishi ani. Akümsa no piche keu ye nono ishi shola keu aveksa, shilkusa, aküsüjeli, eno amlo ghimiqo ye alokupuju ghenguno kepi akümsa no picheni. Kemu aküpülü no pi akeu ye tipaqo ye ado hami ghenguno ke. Akümsa no pi akeu no no ye aveksa lo ngo ani. Ikemu aküpülü no pi akeu ye Alhou no thokha ghasü pesü ani. Nono kiu kümsü keno no ye tipau lo akhu küsülü vecheni. Tighenguno ado lo ki pulo no ye akümsa kümsü anikeu, ikeu Alhou sho pulbelo anikea aküpülü vecho no. Tsaqi ghutla ki ningu itishileo ningu küxü chirni. Aye khano akümsa sütsa likhi ke, ikemu Alhou tsa lono aküpülü Alhou lo belvelo ipi ipe püani. Alhou no ningu tsükeu ye aghungu kimithe vecho aküka kumto tsüke, eno akümsa kumo ke. Apostle mi akedo 4 ajo 13 lono 20 lo ningu no Peter ngo Johan küma ghili ithulu ani. Küma ye Jerusalem lo aye kipemiqo lo Alhou shepe shiake. Peter ye akhakhami lakhi. Jisü no ampe küthü thükha pa gholo sasü ikhoiqi, eno Alhou kümla shichekemi. Apostle mi akedo 4 ajo 20 lo Peter no pikeu ye, kughengu ningu ye nino keu ithulu eno chilve akeno, pimono amla vai. Ninguno hilehi Peter ngo John kümaghili ithulu akeu ye, küma ye sakiphemi kumoi, kighithimi kumoi, aye kipemi kumoi. Ikemu kughono küma no aküpülü vecheono Alhou shepe shikeno, aye kipemi, sakiphemiqo ye küma jupesü akümzave. Küma no Jisü gholo cheghikeu, küma no aküpülü pephekeu tipau vecheono küma jupesü akümzave ke. Aküpülü kumta vecheo Alhou kümla shike, eno kütami no Alhou shikimthi luke. Ningu adagholoki hikthepu lo aküpülü pephelma ye sapütsa ani. Tishimo aye, ninguno kha keu azamlu adagholoki hipau lo akümsa no, aküpülü nguno Alhou shiveno, ni küxü hipau ye aküpülü kha keu küxü lo ilove nani. Tighenguno, atughu ithuluve keu ye Peter eno John küma no aküpülü kumta shipu, aye kipemi gholo, sakiphemi gholo, eno anguagha kupemiqo gholo, küma no aküpülü vecheono Alhou shepe shikelo, timi tipaqo no küma jupesü, küma küpülü jupesü akümzave, ipi ninguno ithulu ani. Ninguno Elisha küxü vecheo aküpülü kumto küxü shikalma ye sakeu ani. Akiniu Kükami akedo 6 ajo 8 lono 23 lo ninguno ithulu akeu ye, Elisha eno pa qeu kümaghili ithulu ani. Tipau gholoki Syria lo akükau no süphamiqo sasü Elisha no ngo akeu eno pano ngo akeu phughi suholuve. Elisha qeu no Elisha vilo pi, ithulu eno jilo, süphami aghimiqo no iko no ngo akeu eno iko ki suholuvai. Elisha no khochile, panongu nguno akichiu ningu gholo ani. Pa qeu ye ighono akümzave, eno pa qeu no ishi khochile, tiye kiu pi ani kea, ikujo likhi ani. Elisha no akighini shiveke thiu pa qeu no jupo kelau ye, ato kümtsü Ampeu süphami kungumiqo no aghimi sümkha pesü ngo aghikeu ithului. Kughou aghimi no sümkha pesü ngoluvekeno, Elisha ye aküpülü vecheo Alhou vilo akighini shike. Eno Alhou no tokulu pesü Elisha tsü eno aghimi kümtsü neti kighichevetsüke. Ishi ningu ye aghimi aqo kitikhi no ningu suhomkhaluvai. Aküsü jeli, akithi sütsa, eno asütsa lhoksa, aghi kishi, amlo ghime, aveküsa, kiphimi, lothemi, apuaza veküsa, hekimiye veküsa, tighenguno Alhou ixoi qimlave keu veküsa. Hipaqo kümtsü no ningu suhomkha pesü ngoluvai. Eno tipaqo ye ningu lolo akümsa süghitsa keu ke. Eno tipaqo ye timi küxü lo akümsa süghivetsü keu ke. Eno tipau hono ningu lolo akümsa ighivai. Ikemu aküpülü vecheo Alhou vilo akighini lolo laju besheno inikhu aye Alhou ye Elisha kighini chiltsü ketoi, o kighini ghi eno i kighini ghi chiltsü nani ke. Tighenguno, ni küxü lo kiu shelo ani keno, tipau hu ye akümsa ke, ningu ye tipaqo kümsü movene. Ikemu aküpülü vecheo Alhou shop kübelve keu pavi ke, eno tihuno lajupu ni küxü lo ighicheni ke. Nono eno ini shi kiu sholu, eno kiu küxü lo kha ani keno, tipau likhi kümsüve aye, ningu ye tipau lono nikhu küsüluveno, akümsa no, aküpülü vechesüsü, ningu ye ningu küxü lo akümsa no chitoive nani ke. Ikemu ningu Elisha no laju beshipu akighini shike gholo Alhou süphami kungumi no aghimi bothaluve, eno aghimiqo neti kighichevetsü ketoi. Ningu Alhou vilo aküpülü vecheo no akighini shini, nighimiqo neti kighichevetsü peni Alhou pelo. Eno aküsü, amlo ghime, amlo küsa, tipau ye ni küxü lo ni kibo lo ighipe moni ke. Eno Alhou no nighimi neti kighichevetsü peni ke, ningu Alhou vilo aküpülü vecheo no laju beshipu ningu Alhou vilo nikhuni. Ningu no ishi kiu shelo ani keno tiye ado hami ghenguno ke. Eno Alhou no tipaqo kümtsü pau ghaküsü qholo ani. Tighenguno, küpülümiqo, eno Alhou tsa chilo akemiqo, ningu no ishi kiu kha ani keno hipaqo kümtsü aküpülü vecheo no tokulu sheno, akümsa tipau neta qodaluvene, kughengu akümsa tipau ye axine ke eno tiye tüghami lono ighikeu ke, tighenguno aküpülü vecheo no tipau neta qodaluvene. Peter ngo John noqo toi, Elisha noqo toi, ningu aküpülü vecheo no akümsa tipau nida qo daluveni. Akümsa kumono, aküpülü lono xülünike ipi Alhou tsa hipau pesü shikumtolu ani. Alhou tsa chiluvekemi kümtsü küxü lo akümsa tipau kümsü mono, aküpülü tipau lono lajupu beshipu Alhou vilo inikhu laye kükümgha shilunike ipi Alhou tsa hipau kha pesü kümtsü lo küsaje lani. Alhou tsa chiluvekemi kümtsü küxü lo kümgha keu shilupeni.